Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Базарадон, экономикон, зонадон, техникон ӕмӕ культурон къабӕзтӕ райтынг кӕнын. Уый нысанӕн ивгъуыд аз Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы республикӕйы ӕхсӕн бафыст ӕрцыд бадзырдтӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Документ бафыстой кусӕгон къордты ӕмсӕрдӕрттӕ, нӕ бӕстӕйы финансты министр Тадтаты Дзамболат ӕмӕ Хъырымы республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Георгий Мурадов. Журналисттӕн куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй дыууӕ республикӕ дарддӕр дӕр уӕрӕхдӕр кӕндзысты хъӕууон хӕдзарад, ӕнӕниздзинад, туризм, культурӕ, рауагъдад, ӕддагон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты архайд. Подписали мы два документа. Первый документ больше, я поясню сразу, технического плана, а субстантивным документом был протокол совместного заседания рабочей группы по выполнению соглашения, подписанного между Республикой Южная Осетия и Республикой Крым о сотрудничестве, всестороннем сотрудничестве в торгово-экономической, научно-технической и культурно-гуманитарной сфере. У нас весь спектр вопросов присутствует в наших отношениях. Договорились о том, что мы определим сейчас конкретные перечни товаров, какие конкретно товары могут стороны предоставлять друг другу, какие есть возможности для наращивания взаимного товарооборота. Юго-осетинскую сторону интересуют очень многие наработки в сельскохозяйственной сфере. Институт сельского хозяйства мы тоже наш, покажем нашим друзьям. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, рабадты рӕстӕджы бадзырдӕуыд, цӕмӕй дыууӕ бӕстӕ кӕрӕдзийӕ цы товартӕ ласой, уыдоны номхыгъд бацӕттӕ кӕной. Афтӕ ма ӕмгуыстад райтынг кӕной ахуырад, зонад ӕмӕ сывӕллӕттӕн улӕфӕн бынӕтты тыххӕй. Тадтаты Дзамболат ма радзырдта рабадты фӕстиуджыты фӕдыл дӕр. В первую очередь хотелось бы поблагодарить главу Республики Крым Сергея Валерьевича за теплый прием, который оказали делегации Республики Южная Осетия, и непосредственно слова благодарности Георгию Львовичу и всей команде, которая нас приняла очень радушно и обсудили достаточно детально тот план мероприятий, который был подписан в прошлом году на Питерском международном экономическом форуме. Это достаточно объемный документ, 10 больших крупных направлений, где 33 мероприятия, которые мы последовательно реализуем. Обозначили свои возможности, все свои товарные группы, которые мы можем поставить в Республику Крым, если потребителя это заинтересует. Тадтаты Дзамболат ма банысан кодта, зӕгъгӕ, мах цӕттӕ стӕм Хъырыммӕ нӕ делегаци арвитынмӕ, цӕмӕй дзы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ ауадзой. Стӕй ма нӕхимӕ дӕр Хъырымы делегаци райсынмӕ. Хъырымаг коллегӕтӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, хорз уаид, Хъырым ӕмӕ Цхинвалы астӕу автобустӕ дыууӕрдӕм куы цӕуиккой. Мы определили, обозначили, что Республика Южная Осетия готова направить свою делегацию и здесь провести мероприятие Дни культуры Республики Южная Осетия в Республике Крым. Это отдельное предложение прозвучало от Министерства, да, транспорта Республики Крым. Николай Николаевич, спасибо ему большое. Практически отработано со стороны Крыма транспортное сообщение Цхинвал-Симферополь. Мы со своей стороны автобусное транспортное сообщение, мы, то есть пассажирское, мы со своей стороны этот вопрос доведем до конца и проинформируем о готовности, если это касается, может быть, сезонно в летом запустить такое транспортное сообщение. Георгий Мурадов куыд загъта, афтӕмӕй майы мӕйӕ сентябрмӕ рауӕрӕхдӕр кӕндзысты маршруты фӕлгӕттӕ. Уый та баст уыдзӕн, адӕм дыууӕрдӕм куыд арӕхдӕр цӕуой, ууыл. Чысиаты Динара, Гӕззаты Лена, информацион рауагъд абон. Паддзахадон арӕнгӕрон службӕйы комитеты сарӕзтыл ӕххӕст кӕны 19 азы. Уый цытӕн арӕнхъахъхъӕнджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ банысан кодта, уыдон профессионализм ӕмӕ ӕмархайдимӕ баст кӕй у арӕнгӕрон зонӕйы фӕткмӕ республикӕйы территориалон ӕнӕхъӕндзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаг. Ныфс мӕ ис, арӕнхъахъхъӕнджытӕ дарддӕр дӕр кад ӕмӕ ӕхсаримӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ профессионалон архайды. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Зонады къабазы актуалондӕр фарстытӕ ӕмӕ проблемӕтӕ, стӕй сӕ аиуварс кӕныны фадӕттӕ. Уыдон тыххӕй ӕрдзырдта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт журналисттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Пресс-конференцийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберты пресс-конференци. Прессӕйы минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд уӕлдай нысаниуӕгджындӕр хъӕугӕ ӕмӕ актуалондӕр фарстытӕ ӕмӕ проблемӕтыл, афтӕ ма сӕ аскъуыддзаг кӕныны фадӕттыл. Гаглойты Роберт раарфӕ кодта дзыллон информацийы фӕрӕзты кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтӕ ахъаз кӕнынц зонад хуыздӕр сахуыр кӕнынӕн. Ряд вопросов, которые должны были нам помогать в продвижении научной сферы, прогрессивном движении вперед, есть какие-то нюансы, которые не способствуют тому, чтобы мы говорили о продвижении науки вперед. Мы стараемся, коллектив института старается. Я и повторял, и сейчас повторяю, чтобы вышестоящие органы больше внимания уделяли научной работе. Боны фӕткы уыд цымыдисондӕр фарстытӕ ӕмӕ сӕ скъуыддзаг кӕнӕн ис ӕхсӕнадон архайджыты ӕххуысы фӕрцы. Гаглойты Роберт бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады минӕвӕрттӕн ӕмӕ Ирыстоны зонадон фидӕн ахсджиаг кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн. Слова благодарности в адрес председателя Владикавказского научного центра Российской академии наук Чебирова Алексея Людвиговича, который как раз инициатор того, чтобы он предложил подобрать в Южной Осетии, подобрать в хорошем смысле этого слова, человека или парня, или Зонад ӕмӕ иртасӕн къабазмӕ фӕсивӕд ӕрбакӕнын боны фӕткы уыд иууыл актуалондӕр фарст. Зонад-иртасӕн институты директоры хӕдивӕг Къӕбысты Мария прессӕйӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы къабазы активонӕй куыст цӕуы куыд рӕзгӕ фӕлтӕримӕ, афтӕ фӕсивӕдимӕ дӕр. Когда в 90-х годах ну, не было, понятно, финансирования, то научная сфера, она была малоинтересна для молодых людей, которые, хотя имели аналитический склад ума и могли бы сделать хорошую карьеру в научной сфере, их это не привлекало. Я не совру, если скажу, что практически каждый день к директору Роберту Хазбиевичу приходят молодые люди, которые хотели бы работать у нас в научно-исследовательском институте, но у нас штатное расписание, к сожалению, не безразмерное, поэтому мы не можем, конечно же, принимать всех подряд. Зонадон журнал «Известия» мыхуыры цыдысты куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ ӕндӕр бӕстӕты зонадархайджыты зонадон куыстытӕ, фӕлӕ рухс нал федта 2011 азӕй фӕстӕмӕ. Гаглойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хъуыддаг базиан кодта зонадон институтӕн. У нас единственный научный журнал, я имею в виду сборник статей, возможно, Автолавы. Видите, разговор был, Гумадер, обещали помочь. Вот сейчас я буду ждать вот этого момента, когда эта помощь будет. Зонад-иртасӕн институты директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕны ахуыргӕндтӕ археологты къордӕй ӕмбырд цӕудзысты экспедицитӕ, уыдон иртасдзысты ӕнӕвнӕлд территоритӕ. Гайтанна Куцтаида, информацион рауагъд «Абон». Сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, уыдон фӕдыл Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн радзырдта Тъбеты хъӕуы администрацийы хистӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕрдзырдтой сӕ цардуагон проблемӕтыл. Бӕззаты Инал ныфс бавӕрдта, ӕппӕт фарстытӕ дӕр фадатмӕ гӕсгӕ скъуыддзаг кӕй цӕудзысты. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал фембӕлд Тъбеты хъӕуы цӕрджытимӕ. Хъӕуон администрацийы хистӕр Кокойты Залина радзырдта, ивгъуыд азы саразын цы бантыст, уыдӕттыл, хъӕуы администрацийы статистикӕйыл. Хъыгагӕн, 2002 азы чи амард, уыдон фылдӕр сты, чи райгуырд, уыдонӕй. Хъӕуы проблемӕтӕ дӕр ис, фӕлӕ скъуыддзаг цӕудзысты фадӕттӕм гӕсгӕ, банысан кодта районы сӕргълӕууӕг. Йе нӕразыдзинад ма равдыста иу фарсты фӕдыл. Адӕм хъӕутӕй сӕ сывӕллӕтты горӕтмӕ кӕй кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ хъӕуты скъолатӕ афтид кӕнынц. Школайы дӕр мӕнӕй дӕр домы отопление соров. Ӕртӕ сывӕллоны, 700 моган куыннӕ джи 30 сывӕллон, 40 сывӕллонджы куыннӕ исай. Ez дӕм мӕнӕн дӕр мӕ сывӕллӕттӕ гураты дӕр мын ис фадаттӕ сӕмӕй барвитун третий школамӕ, шестой школамӕ, мӕ сывӕллоны детский садмӕ урдӕм барвитун, ис мын уышы фадаттӕ. Ez дӕр кидылы нӕ дӕн фӕлӕ. Ар ивлӕ чикӕм шар урдыги тисӕм мӕнӕ сывӕллӕт кӕнӕм. Иронын бисун, дофта къом кӕнӕм мӕ фтогатон дӕр. Бакӕсарал школа, мӕ хаурдыги охизын кӕн, Мӕнӕ дожи ахуыргӕнджытӕ джи сохӕмтӕ, мӕнӕ иннӕ хъӕутымӕ. Сӕ сывӕллӕтты горӕтмӕ кӕнынц. Мӕ шотомры просто мӕнӕ мӕ бисокасы. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ ма бахатыдысты Бӕззаты Иналмӕ, цӕмӕй скъолайы онг фӕндаг сыгъдӕг ӕрцӕуа. Ныфс сын бавӕрдта сӕ авналӕнтӕ куыд уой, афтӕ кӕй архайдзысты, уымӕй. Скъолайы арӕзт ӕрцыд хъармгӕнӕн системӕ. Бынӕттон цӕрджытӕй чидӕртӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын уӕлӕмхас сывӕрой рухсы цӕджындзтӕ. Районы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, лимитӕй фылдӕр ӕвӕрд цы цӕджындзтӕ ӕрцӕуа, уыдонӕн адӕмы бахъӕудзӕн сӕхи дзыппӕй фидын. Мамохан ис лимит. Ма уш лимитӕй фылдӕр куы сывӕрӕм, ма да чи фидджи. Мохан дӕр эдис. Мӕнӕ еры шауджурӕ мофаш сельсоветани 330 тысяч, 360 тысяч. Иофаш видек. Шама я плофун обслуживать кана, то есть я рухса фидо, я маст я обслуживать. Я рухса шоца фидо ма. Ерен уме фылдӕр кохизо. Вацасте мохайдумич администрация. Ма цакашайси сам икои традуши помедо. Маднумажун бономой утца, ма шагайдар реално лимит нис вин борен. Балавитя может может котта беспофун. Значит, кам найс деумци сувара. Дзырд ма цыд сабитӕн хъазӕн фӕзуат саразыны фӕдыл, фӕлӕ фарста нырма скъуыддзаггонд не рцыд. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Культурон цыртдзӕвӕнты алфӕмблай территоритӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын ахӕм хӕс сӕхимӕ райстой хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ. Нырма уал уыдон бафснайдтой Паугы бӕрзӕнды аргъуаны алыварс. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй зымӕджы митуарды фӕстиуӕгӕн бацӕуӕн цы бынӕттӕм нӕй, уыдонмӕ та ӕрӕвналдзысты уалдзӕджы. Сӕ архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ республикӕйы дарддӕр дӕр уагъд цӕуы культурон исады цыртдзӕвӕнты территоритӕ бафснайыны ӕмӕ хӕрзарӕзтады фӕдыл мадзӕлттӕ. Ацы бонты хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ сӕ къухмӕ райстой цалдӕр объекты, ныссыгъдӕг кодтой Паугы бӕрзӕндты цы аргъуан ис, уый алывӕрстӕм. В данный момент мы находимся на высоте Паук, часовня. Здесь угроза в том, что дерево, которое за нами, уже высыхает от осколков. Она была изранена. В 2004 году здесь жили ожесточенные бои, грузинские военные формирования несколько месяцев обстреливали это место. И в радиусе более 2 квадратных километров ни одного живого дерева нет. Чырыстон дины фӕдыл ӕфсӕддон службӕгӕнджытимӕ куысты фӕдыл хъахъхъӕнады министры хӕдивӕг Тыджыты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй аргъуанмӕ хӕстӕг ӕрзад стыр бӕлас. Уый бахъыгдард хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ хус кӕнын райдыдта. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй гуырдзиаг бандитон къордтӕ 2004 азы тыхджын ӕхстой ацы бынат, ӕмӕ йӕ алыварс цалдӕр километры иу ӕнӕхъыгдард бӕлас дӕр нал баззад. Цӕмӕй бӕлас миты уӕзӕй аргъуаныл ма афӕлдӕхтаид ӕмӕ йын базиан кодтаид, уый тыххӕй ӕралыг кодтам, бамбарын кодта уый. В данный момент мы хотим его потихоньку спилить, на вышке подняться. Иначе, если в феврале у нас снегопад, и под тяжестью снега может рухнуть, и храм часовню раздавит. В общем, потом было принято решение, чтобы спилить и обезопасить храм. Тыджыты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстытӕ фӕзындӕр сты бынаты вазыгджын мӕргъӕд ӕмӕ мит кӕй ӕруарыд, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ хъахъхъӕнынады министрады афицерты профессионализм ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс Южной Осетияйы» ӕххуысы руаджы рахицӕнгонд ӕрцыд сӕрмагонд машинӕ ӕмӕ проблемӕ ӕвӕрццагӕй скъуыддзаг ӕрцыд. В общем, хочу всех поблагодарить, главное, вот, ГЭС, слава богу, они нам дали транспорт, мы еле поднялись, вот глубокий снег по колено, но внизу лед. И службу тыла, всех военнослужащих, которые помогают ребята. Естественно, будут они представлены к поощрениям со стороны правительства. Спасибо всем. Ахӕм куыстытӕ дарддӕр дӕр кӕндзысты. Сӕ фылдӕрмӕ сын ӕрывналдзысты уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 4 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд. Къӕвда уардзӕнис митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 0 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уардзӕнис къӕвда митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд. Къӕвда митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.